My name is Samuel Salamariam. I'm the General Manager and the founder of Samcon Engineering and Construction. Our company operates throughout Ethiopia. We are working for the last 20 years in the Ethiopian construction industry. And by now we are working on the real estate too. In our fleet, we do have almost 60 trucks, out of which 35 is UD dump trucks. When we are investing on dump trucks, the very big thing is to achieve the construction on time and on budget. Since 2003, we are working with UD. The dump trucks are durable and they give proper service for us. You can fit value for money. So that's the biggest things when we choose our partners. The UD dump trucks, it's comfortable for the drivers. The safety is very good. The UD dump truck. At the same time, we do have a safety policy for our workers. ስሜ ስጦታው አሊጋዝ እባላለሁ። ስራዬ ደግሞ የዩዲ ትራክ ሹፌር ነው። እኔ በቀን የምሰራው ለኮንስትራክሽን ግብዓት የሆኑ ነገሮችን ማቴሪያል ማቅረብ ነው። አሸዋ፣ ሲሚንቶ፣ ጠጠር፣ የተለያዩ ለኮንስትራክሽን ዘርፍ አስፈላጊ የሆኑ ነገሮችን ግብዓት ማቅረብ ነው የኔ ስራ። መኪናው ለመንዳት በጣም ለሹፌርም ሆነ ለተለያዩ ለሀገራችን መልክዓ ምድር በቃ ምቹና ተስማሚ የሆነ መኪና በቃ ማለት አሁን የመጣው አዲሱ ዩዲ ትራክ ባለ 12 ማርሽ ነው። ከዛ ላይ በጣም ምቹና አስተማማኝ ነው። ማለትም በሰጠው ቦታ ላይ በቃ የሚቀበል ነው። ለሹፌርም ድካምና የተለያዩ እንትኖችን ካለ ባሌ ነገሮች በቃ ሴቭ የሚያደርግ ነው። ማለት በብዛትኛ በአገራችን ባለ መልክዓ ምድር ስናየው መኪና በቃ ምቹና አስተማማኝ ነው። ብዙ ለኮንስትራክሽን የሚሆኑ ግብዓቶችን የምናቀርበው ከአስፋልት ውጭና የተሰባበረ መሬት በሚበዛበት ቦታ ላይ ነው። ለዛ ደግሞ ይሄ መኪና ሰስፔንሽኑ፣ አሞርዛተር ምናምን የተለያዩ ነገሮች ተሻሽለው ነው የወጡት እና የጋቢና እንቅስቃሴ ምናምን ነገር ሁሉ ነገሩ በቃ ኮምፎርት ነው። በቃ ምቹነት አለው። UD dump trucks are very powerful and very durable for us. That's why we are preferring UD. After that, we didn't buy any other brand other than UD.